Надежда Ивановна Никитина тӗрӗссипе каласан хӑйӗн ӗмӗрӗпех вӗренӳ тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ. Каларӑмӑр ӗнтӗ, вӑл пуҫланӑ терӗмӗр Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Мишеркасси вӑтам шкулӗнче аслӑ пионер вожатӑйӗнче ӗҫленӗ. Унтан вӑл Чӑваш Республикин культпросвет училищинче дирижер, хор преподавателӗ пулнӑ. Кайран Шупашкарти 130-мӗш ача садӗнче воспитательте ӗҫленӗ. Унтан вара Шупашкарти 50-мӗш шкулта 22 ҫул тӑршшӗ музыка учителӗнче вӑй хунӑ. Надежда Ивановна Раҫҫей Федерацийӗн пӗтӗмӗшле пӗлӗвӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, унӑн педагогика стажӗ 45 ҫул. Ун чухлӗ пурӑнман та хальлӗхе. Ҫавӑнпа та вӑл никамран лайӑх пӗлет, мӗнле йывӑр ӗҫ вӑл вӗрентекен ӗҫӗ. Паян ҫак залра учительсем, вӗрентекенсем лараҫҫӗ сире тав туса. Сире малашне те сывлӑх, ӗҫре ӑнӑҫу сунса юрӑ парне тӑвасшӑн эпир тата паянхи каҫӑн хуҫисем. Тавтапуҫ, учительсем, сире ку вӑл ҫав тери паллӑ юрӑ. Ӑна юрлаканӗ, шӑрантараканӗ вара Ольга Михайлова. Тархасшӑн кӗсӗлетпӗр. Хисеплӗ Анатолий Ильич, Надежда Ивановна, тавтапуҫ сире мана юрлама вӗрентнӗшӗн. Ытарайми ҫыннӑмӑрсем, асран кайми учительсем чун-чӗререн тав тӑвап сире. Сӑпай пулма вӗрентнишӗн, ӗҫчен пулма хал панишӗн манас ҫук нихҫан та эп сире. Мӗн ачаран ӑс панишӗн, анне пекех юратнишӗн тайма пуҫ учительсем сире. Мӗн ачаран ӑс панишӗн, анне пекех юратнишӗн тавтапуҫ учительсем сире. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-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 ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ытарайми ҫыннӑмӑрсем, пире саван учительсем чун-чӗререн тав тӑвап сире. Ӗмӗрех асра усратӑп, чунра яланах туятӑп, эс килене такӑр ҫул-йӗре. Ӑшӑ кӑмӑллӑ пулнишӗн, тӑрӑшса ӑс-тӑн панишӗн тайма пуҫ учительсем сире. Ӑшӑ кӑмӑллӑ пулнишӗн, тӑрӑшса ӑс-тӑн панишӗн тавтапуҫ учительсем сире. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ытарайми ҫыннӑмӑрсем, нихҫан манми учительсем, чун-чӗререн тав тӑвап сире. Мӑшӑр ҫунат пилленишӗн, ҫӳл тӳпене ҫӗкленишӗн ӗмӗр-ӗмӗр пуҫ таяп сире. Пурнӑҫра телей сунатӑп, ҫирӗп сывлӑх халаллатӑп, юратса вӗрентнӗшӗн пире. Пурнӑҫра телей сунатӑп, ҫирӗп сывлӑх халаллатӑп, тавтапуҫ учительсем сире. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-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 ла. Тавтапуҫ учительсем сире, тавтапуҫ учительсем сире, Тавтапуҫ учительсем сире, тавтапуҫ. Анатолий Никитич, Надежда Ивановна, тавтапуҫ сире питӗ пысӑк. Маттур. Ҫакӑн пек пултаруллӑ ҫамрӑксене ҫул уҫса парас тесе нумай тӑрӑшнӑ Надежда Ивановна. Вӑл 1999 ҫулта, сӑмахран, Шупашкарти Салют культура керменӗнче «Родные напевы» халӑх ансамблӗ йӗркелесе янӑ. Ӑна вунтӑватӑ ҫул ертсе пынӑ нумай интереслӗ, илемлӗ программӑпа савӑнтарнӑ куракансене. Паян вара Салют культура керменӗнче ӗҫлекенсем ӑна ӑшӑ салам яраҫҫӗ, ырлӑх, сывлӑх, телей сунаҫҫӗ, ҫуралнӑ кунпа саламлаҫҫӗ. Вӗсен ячӗпе сцена ҫинче Салют культура керменӗн «Волжские узоры» ташӑ ансамблӗ. Кӗтсе илӗр, туссем, чӑваш ташши! Волжские узоры ташӑ ушкӑнӗ. Юрӑ саламӗпе Янташ ушкӑн юрӑҫи Константин Васильев. Пӗркач туссем. Сан ярса тытрӗ чунӑма. Лекрӗ пулас манӑн чӗре тыткӑна. Ӑсӑм хушӑчак туйӑмран пӑрӑнма. Куҫӑм васкать каллех сана шырама. Ӑсӑм хушӑчак туйӑмран пӑрӑнма. Куҫӑм васкать каллех сана шырама. Кай, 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 ман умран эс кай, ан ҫунтар тек ман чуна. Кай, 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 тек инҫе ан кай, курас килет ман сана. Курсан темшӗн хам туйӑмран вӑтана. Эсӗ ытла ҫамрӑккишӗн куляна. Мӗнле ҫулпа ҫывхарам-ши сан патна? Мӗн каласа ҫавӑрам-ши кӑмӑлна? Мӗнле ҫулпа ҫывхарам-ши сан патна? Мӗн каласа ҫавӑрам-ши кӑмӑлна? Кай, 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 ман умран эс кай, ан ҫунтар тек ман чуна. Кай, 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 тек инҫе ан кай, курас килет ман сана. Мӗншӗн-ши эс кая юлтӑн ҫуралма? Мӗншӗн эп те пит васкарӑм кун курма? Мӗншӗн ҫук-ши хам ҫулсене чакарма? Санпа пӗрле пӗр ӳсӗмри ҫын пулма. Мӗншӗн ҫук-ши хам ҫулсене чакарма? Санпа пӗрле пӗр ӳсӗмри ҫын пулма. Кай, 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 ман умран эс кай, ан ҫунтар тек ман чуна. Кай, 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 тек инҫе ан кай, курас килет ман сана. Ҫапла пулать тепӗр чухне пурнӑҫра. Кӗтмен ҫӗртрен сиксе тухать куляну. Ӑшӑм чунӑм асапланать тыткӑнра. Хыпса илсе кая юлнӑ юрату. Ӑшӑм чунӑм асапланать тыткӑнра. Хыпса илсе кая юлнӑ юрату. Кай, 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 ман умран эс кай, ан ҫунтар тек ман чуна. Кай, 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 тек инҫе ан кай, курас килет ман сана. Кай, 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 ман умран эс кай, ан ҫунтар тек ман чуна. Кай, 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 тек инҫе ан кай, курас килет ман сана. Кай, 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 ман умран эс кай, ан ҫунтар тек ман чуна. Кай, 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 тек инҫе ан кай, курас килет ман сана. Курас килет ман сана, курас килет ман сана. Кай, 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 ман умран эс кай, ан ҫунтар тек ман чуна. Кай, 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 тек инҫе ан кай, курас Тавтапуҫ пурне те. Константин Васильев. Костя кай тесе юрлать пулин те, Костя, эп сана ан кай тесе каласшӑн тӑр ҫакӑнтах. Кунта тӑратӑп. Юрать, кӑштах виҫ сӑмах калатпӑр та. Чӑнах та, Надежда Ивановнӑшӑн унӑн пултарулӑхри чун киленӗҫӗ чи пысӑк ҫитӗнӳ вӑл Янташ ушкӑнпала ҫыхӑннӑ. 24-мӗш ҫул вӗсем Анатолий Никитинпала ҫак ҫӗршывӗпе паллӑ коллектива чыслӑ йӗркелесе тытса пыраҫҫӗ. Янташ ушкӑнне ҫӳрекен пултаруллӑ хӗрсемпе каччӑсемшӗн ҫак ушкӑн чӑннипех те пултарулӑх лаҫҫи пулса тӑчӗ. Пултаруллӑ маттур ҫамрӑксен темиҫе ӑрӑвӗн ӑсталӑхне туптаса пысӑк сцена ҫине ҫул уҫса пачӗҫ Анатолийпе Надежда Никитинсем. Надежда Ивановна сцена ӑсталӑхӗсӗр пуҫне вӑл хӗрсемпе каччӑсене пурнӑҫра мӗнле пулмаллине те вӗрентсе пырать. Вӑл вӗсемшӗн чӑн-чӑн иккӗмӗш анне пулнӑ тесе эпир каламах пултаратпӑр пулӗ. Тен, хӑйсем калаҫ. Атьӑр-ха чӗнсе Янташ ушкӑнри хӗрсемпеле каччӑсене ҫак сцена ҫине тархасшӑн. Хӗрсемпеле каччӑсем. Эп хамран каласшӑн тата хушса каласшӑн. Надежда Ивановна юбилей ячӗпе саламлатӑп ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу тата нумай-нумай ҫул хушши ҫак Янташ ушкӑнне ертсе пырса сывлӑх пултӑр вӗсен, иксӗлми вӑй-хал. Тата пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн Надежда Ивановна Анатолий Никитичпа мана хӑйсен юрисене шанса панӑшӑн. Надежда Иванпа Антон Ильича тӑван ал ҫупса кӗтсе илетпӗр. Надежда Ивановна, иккӗмӗш анне тесен те юрать, эпир сире паянхи уяв ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу. Пысӑк ҫемьере юрату сунатпӑр. Тавах Тура эсир пуришӗн. Тавах янташсене пирӗн ҫам пек анне пуришӗн. Надежда Ивановна пурипе эпир мухтанатпӑр, эпир савӑнатпӑр. Тавах тепӗр хутчен сире пире вӗрентнӗшӗн. Вӗрентнӗшӗн анчах мар, паянхи хутчен те вӗрентсе пыратӑр. Ӗҫре кӑна мар, пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче те. Сӑлтавӗсем тӗрлӗрен пулаҫҫӗ. Юратасси, хирӗҫесси. Ҫӗнтерӳ пулсан каҫарӑр, эпир сире юрататпӑр. Ататласан тепӗр хутчен тӑвӑн алӑ ҫупса саламлатпӑр! Надежда Ивановна, хочу сказать от лица всей нашей группы спасибо вам огромное за вашу поддержку, заботу и понимание. Вы для нас вторая мама. Низкий вам поклон. Спасибо. Янташ ушкӑн ячӗпе Сырвали парне Надежда Ивановна. Атӑр пурте саламлатпӑр! Сире юрататпӑр, Надежда Ивановна. Ырлӑ сывлӑх, телей, ӑнӑҫу! Сире юратса Янташ ушкӑн юрӑ саламӗ парнелет. Тархасшӑн. Ну что ж, поздравляем нашу дорогую Надежду Ивановну. Для нее музыкальный подарок. Надежда Ивановна, эта песня для вас. Прошло с тех пор немало лет, когда свершилось чудо, явились вы на белый свет, неведомо откуда. нашу дорогую Надежду Ивановну. Итак, поем все вместе, друзья! Бывает в жизни только раз подобное явление, И мы спешим скорее вас поздравить с днем рождения. Бывает в жизни только раз подобное явление, И мы спешим скорее вас поздравить с днем рождения. Поздравить с днем рождения, поздравить с днем рождения. Поздравляем! Поздравляем! Поздравляем с праздником! Спасибо! Паллах, юлташсем, тӑванӗсем, паллакансем пӗр вӗҫӗмсӗр тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. Маттур, чӑнах та. Юлташсем кур-ха, мӗн тери илӗртӳллӗ мӑшӑр. Пӑхса ытарма май ҫук. Вӑрттӑнлӑх мар, вӗсем 33 ҫул пӗрле утаҫҫӗ пурнӑҫ ҫулӗпеле. Атьӑр халӑҫпатпӑр ҫав тери маттур мӑшӑр тесе калас килет пирӗн. Надежда Ивановнӑна пурнӑҫра чӑнах та ӑнӑҫнӑ темелле. Пире, хӗрарӑмсене, вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ, юнашар ӑнланакан, юратакан, хисеплекен арҫын пурри. Ҫапла вӗт. Сана ӑнланса, ун ҫумне тӗршӗнсе, йывӑр вӑхӑтра калаҫса чуна лӑплантарсан пире урӑх мӗн кирлӗ? Ҫапла вӗт. Ахальтен каламасть Анатолий Никитич, савӑнатӑп, эс пуртан тесе вӑл кам пирки хӑех каласа парать халӗ. Тавах, тавах, ыр сӑмахсемшӗн чӑннипех те пан питӗ хумхалуннӑ кун. Эп те савӑнатӑп, савӑнӑҫлӑ эп хумханатӑп, не паллах хумханатӑп, саншӑн хумханатӑп. Ҫавӑнпа та чӑннипех те пан питӗ пысӑк уяв. Сана саламлатӑп. Эп паян кӗтменччӗ ҫын пек 65 ҫул ҫуралнӑранпа ҫуркунне пӑхӑрӑмали хитре, кунта та хитре, кунта татах та хитререх. Эсӗ ма килӗшенре? Ҫавӑнпа та ҫавӑнпа та малашне те пӗрле ӗҫлесе чӑваш халӑхне савӑнтарасчӗ. Пӗрле пӗр койка ҫинче ҫывӑрасчӗ малашне те. Ҫапла пултӑрччӗ. Да. Ҫавӑн пек. Ыттисем Ыттисем пӑтранса кайччӑр, но пирӗн пӑтранас марччӗ, тӑванӑм. Халь тыт-ха ҫакна. Ҫак чечеке сана юратса, сана хисеплесе, сана юратса. Ну, паллах ӗнтӗ, тата тепӗр пӗчӗк парне. Ҫакӑнта уҫса пӑхар-ха. Магазинтан парса ячӗҫ. Эй, питӗ хитре тата халӗ. Ой, кумики, чӑннипех те пӗр анчах. Ман валли анчах вӑл Надежда Иван валли тархасшӑн ҫак юрать-и? О, шӑпталӑк юрарӗ, тӑвансем. Бриллиант. Алӑ ҫупа, алӑ ҫупа, алӑ ҫупа, тӑвансем. Тавах. Эс те мана ҫам пек пӗтӗм халӑх умӗнче чыс тунишӗн, саламланишӗн. Чӑнах та пӗлтерӗшлӗ кун, хам та шутламанччӗ. Иртенех, иртен варах пӑлханатӑп, мӗнле халӑхпа пулас-ши тесе. Кунӗ чӑнах та ӑнӑҫлӑ, ҫанталӑкӗ ҫуркунне ҫитрӗ ӗнтӗ. Ахальтен мар анне калатчӗ, эс ҫуралнӑ кун эп Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Утаркасси ялӗнче ҫуралнӑ. Пирӗн урам витӗр пӗчӗк юхан шыв юхса выртать, Хӑнатар. Ҫак эс ҫуралнӑ кунхине ҫак Хӑнатар шывӗ ҫурхи тӑрӑ шывпа тулса ларчӗ тет анне калать. Ол кӑна мар-ха тет, картара пирӗн ӗне те пӑруланӑ тет. Ӗне пӑруласа пачӗ тет, пӑру ҫамрӑк пӑру тет, килчӗ тет. Тата тет, Виҫҫӗмӗшӗ кӑмака ҫинче пӑхрӑмӑр та тет, кушак та тет, йӑва ҫавӑрнӑ та тет, кушак ките тет, ҫурласа хунӑ тет, темиҫе пӗр пилӗк ҫурӑ тет. Чӑн пулнине калатӑп, суймастӑп. Питӗ тухӑҫлӑ кун ҫуралнӑ пуль тесе шутлатӑп. Ҫам пек пултӑрччӗ, ӗмӗр тӑршшӗ те. Тавах паян сире ҫакӑнта пуҫтарнӑшӑн. Анатолий те савӑнатӑп тесе каларӗ-ха, анчах та эпӗ ытларах унпа савӑнатӑп, тӑвансем. Мӗншӗн тесессӗн Анатолий вӑл чӑваш халӑхӗн пултаруллӑ композиторӗ, ӑна ним пытармасӑрах каламалла, унӑн юррисем халӑха ҫывӑх. Вӑл. Тӗллев лартнӑ ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑсем хамӑр халӑха парнелес тесе. Пӗр каҫра вӑл тӑватӑ-пилӗк юрӑ та ҫырса хума пултарать. Ун пекки те пулнӑ пӗррехинче. Вӑрантӑм та ирхине мана калать, итлесе пӑх-ха, эп юрӑсем ҫырнӑ паян тет. Чӑнах та итлеме пуҫларӑм та тӑватӑ юрӑ кӗвӗлесе кунӑ пӗр каҫра ҫак Анатолий Никитин композитор текенни. Вот ҫавӑн пек этем эп. Ҫавӑн пек этем. Нимӗн те тӑваймастӑн вӗт нимӗн те тӑваймастӑн ҫавӑн пек этем. Тен, ҫав вӑхӑтра унӑн юрӑсене вӑл ҫӗрле кӗвӗлет ытларах ирчченех. Халӗ те пӑхап та куҫӗсем хӗрелсе ун. Эрне ҫывӑрма ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑсем хатӗрлерӗ паянхи уяв валли. Ҫӗрле, тен, ҫав вӑхӑтра пӗлӗт хапхисем уҫӑлса каяҫҫӗ пуль, ҫантан юрри-кӗввисем вӗҫсе килеҫҫӗ ун патне пуль. Ҫам пек пултӑрччӗ. Савӑнатӑп, Анатолий, санӑн ҫам пек хитре юрӑсем килсех тӑнӑшӑн. Малашне те ҫам пек юрӑсем санӑн ҫырӑнсах тӑччӑр. Вара пирӗн ҫав ҫӗнӗ юрӑсене хӑвӑртрах халӑх патне, сирӗн пата, куракансем патне ҫитерсех тӑмалла пултӑрччӗ. Ҫак пӗр юрри те эп Анатолийшӗн савӑннипе ҫуралчӗ. Шутламан ҫӗртенех ҫак йӗркесем пырса карӗҫ савӑнатӑп эс пуртан тесе. Вара ҫак хамӑр юрра та савӑнатӑп эс пуртан тесе ят патӑмӑр. Ҫак юрӑпа эпир ҫакӑнта залра ларакан нумай ҫынна хамӑр палланисене, ҫывӑх тӑвансене, мӗн пур куракана тата ман кунта сцена ҫине хӑпарчӗҫ, каласа ӗлкӗрме те май ҫуккӑ. Эпӗ Салют культура керменӗнче чылай ҫул хушши ӗҫленӗ. Тӑван кӗвӗсем ятлӑ юрӑ ушкӑнӗ ертсе пытӑмӑр. Анатолий Никитин вӗсене валли те юрӑсем ҫырсах тӑчӗ. Репетици вӑхӑтӗнче те юрӑсем ҫуралатчӗҫ. Савӑнатӑп эс пуртан юрӑпа, тӑвансем. Сирӗн ятпа та янратӑр тесе калатӑп. Салют культура керменӗ, Родные напевы юрӑ ушкӑнӗ. Кунта залра лараҫҫӗ вӗсем. Вӗсене тӑвӑлнӑ ал ҫупар-ха. 14 ҫул хушши ӗҫленӗ эпир вӗсемпе. Сирӗн ятпа. Тавах. Хавасах тусем. Ах, мӗн-ма-ши ҫамрӑк ӗмӗр чечек пулса тӑкӑнать? Ах, мӗн-ма-ши пуҫӑм кӗмӗл кун иртет, чун хурланать? Ах, мӗн-ма-ши пуҫӑм кӗмӗл кун иртет, чун хурланать? Кулянмастӑп кун иртнишӗн, савӑнатӑп эс пуртан. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Ах, мӗн-ма-ши юратсассӑн савӑнсах тапать чӗре. Ӗмӗрех санпа пуласчӗ ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере. Ӗмӗрех санпа пуласчӗ ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере. Хурланмастӑп кун иртнишӗн, савӑнатӑп эс пуртан. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Каласа тусем. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗт ҫитӗ, Турӑран телей пулсан, пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пулӗ, чун савни ҫумра пулсан. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пулӗ, чун савни ҫумра пулсан. Икӗнместӗп кун ырлишӗн, савӑнатӑп эс пуртан. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Авансах туссем! ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Кулянмастӑп кун иртнишӗн, савӑнатӑп эс пуркан. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Кунта ҫывӑх тӑвансем. Тавах, ҫывӑх тӑвансем. Спасибо. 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 Куман племенницӑсем. Тавах, тӑвансем, тавах.